Assalamualaikum dan selamat pagi guys. Apa kabar semua warga YouTube? Saya harap dalam keadaan sehat dan baik-baik saja. Guys, kurang tidur ini semalam, kena berjaga juga. Macam banjir ini guys. Nasib dekat-dekat pagi itu hujan sudah berhenti. Kalau tidak guys, saya kongsikan. Guys, air naik sudah. Kalau hujannya tidak berhenti guys, memang lumayan juga banjir semalam. Sekitar jam 1 sudah bisa pindah kereta guys. Tes kereta guys. jarang juga ini banjir. Tes dulu. Tiga di jalan. Siap juga guys. Air mulai turun tapi banyak sampah yang tinggal. Kena buang sampah lagi nih guys. Beginilah rutin kalau lepas banjir. Nasib airnya turun juga semalam guys. Ini jembatan di Bangkalan. Rusak lagi guys jembatan. Cabutan sudah segala papannya. Aduh guys, hanya kerja lagi ini guys, mau kasih bagus. Inilah situasi di sungai sekarang guys. Bikin takut ini guys. Manyutan papan guys, cabutan sudah. Nih. Benarlah kata orang guys, sekali air bah, sekali pantai berubah. Ini bagus-bagus dibikin nih jembatan, banjir. Membikin lagi ini guys. Pas ini banjir membikin lagi. Kalau tidak, susah kita berjalan. Jadi guys,
setakat ini siap pengungsian kita pada pagi ini guys. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe Riani atau channel. Marupuk pun belum bangun, sedap dia tidur hujan semalam guys. Oke guys.